that girl. You dey craze, abi? This thing dey snap my sister, dey join. Something dey worry you. Eh? I go give girl belle. Before you talk, you dey buga. You give girl belle. Something dey worry for you. Eh? Something dey worry for you. Eh? Something dey worry for you. Let me slap you. Something dey worry for you. Muna, leave am, no slap. Eh? Why you come slap am? You dey sleep inside. Jesus, wait. You dey mad? God is bigger than them. Okay, what up, guys? You know the boy Busy Rex. Along with understand. I dey with my big bro here. Comot body, I still remain your humble comedian. Muna, if you put body, you go collect. Shey you get? Normally go collect, and I dey with my fine girl. Jovia Martins. I dey as my other kitty pie. Nachi Juliet. Nachi Juliet. Actually, guys, mainly, na this my fine girl, na him call us for this job. E get matter wey be say wey dey ground, and this matter now na very, very, very serious issue. Wey be say, I no just know why some guys go just dey behave like this. According to her, she talk say this her sister guy give him sister belle, come japa, leave. See, I no wan even narrate this stuff. Make I allow make she use her mouth explain to the audience. Fine girl, go ahead. I say, e get one street guy o, from nowhere, say him dey date my sister, just knack her belle like that, come dey deny the belle. Who does that? E no fit happen na. So like this, like this, I call my guys, we go lap the area, make we sit am down, make we ask am wetin happen, why him go knack this girl belle, come dey reject am. So make him follow tell us wetin dey sup. All right, already una don hear wetin really dey happen. And fine girl, get anything to add to this issue? Because already your sister already tell me say na you wey your boyfriend give belle, and he ask you say make you go remove the belle, and you insist say you no dey remove am. So wetin really dey happen? Make the audience for know, so we go know how we wan take resolve this issue and settle the matter. My boyfriend give me belle. When we start, you know say when e start, e dey sweet. So when we start, I come dey tell am say make we dey use something. He no gree. He come talk say he wan do am like that. You understand? Say he wan do am like that. So now, he don do like that. Result don come out o. He come deny. The worst one is say no be say he deny o. I no dey enter house again. I no dey enter house again. He lock everything, even my clothes, everything. He say make I go comot the belle. I tell am say I no fit comot belle. He don even beat me. Lock everything. See, na only one cloth wey I dey wear. That's why me, I tell my sister. Omo, guys, this one choke o, this one choke. Mister Naka, the Rottweiler. When he dey power, you no remember say you go use something. Now you don power now, give girl belle. You dey ask her say make she go remove the belle. Baba, wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Like, you give her belle now, finish now. You tell her say make she go remove the belle. Like, make she go comot the pikin as what now? As what? See, the thing be say, I no know why some guys just dey like this. This message, this way she dey talk now, many people don come my DM, discuss, talk about the same issues. Many girls, me, I don get a lot of work concerning this thing, but I just no wan just put my body into am because, but her own touch me. You understand? Her own touch me, so I say no. Make me and my guy, mo come help them. Because like this now, we wan go the guy house. You understand me? We wan go the guy house. Mo know why he go give girl belle. Come dey tell the girl say make the girl no enter house, make the girl go comot pikin. And now this same girl now no dey sleep for house. For pikin wey people dey pray for, now, say, "God, abeg, mo this same pikin now, you no know say this to remove pikin na sin. Now this same pikin, this same person now wey dey here, when the girl dey fresh, you no know. Now you don give the girl belle, now you wan just comot there, go dey follow another girls outside. E no make sense. You understand? So like this now, wan go the guy house. Mo go the guy house now. Go know wetin make. You understand? This kind of rubbish. But guys, no need to talk too much already. No need to talk too much already. Una don really hear the matter wey be say dey ground. So wetin dey there be say we go go the guy house, make we go find way, know how we wan take settle this issue. Make we for know the main reason wetin make the guy deny the pregnancy or say make the girl go remove the belle. So guys, as you're watching this video, please don't forget to like, share, drop your comments. Abeg, we go really, really need una advice concerning this issue. Very, very important. Abeg, any advice wey be say you get, we use God beg you. Please do well to drop it on the comment section. Yeah. I beg you in the name of God. Do well to drop your advice in the comment section. See you at the top. Let's go there. Omo. It's okay, this is okay. You again? Wetin you come do here now? I no understand. Wetin you come do for here? I tell you, make you no come my compound again. You don cover the belle. Juliet. I don cover the belle. Na him be this. Na him. Na the guy wey give me belle. Come outside. Stand here. Well done. Well done, sir. Well done. Baba, good day. My name na Muna. Yeah. I'm Busy Rex by name. See, no be say already she don tell us wetin happen. You understand? Yes. She don tell us wetin happen. Na make we come here. You understand? But me, I don reason am say no, e no make sense. Why you go give girl? Me, I be your follow guy. You understand me? Why you go give her this girl belle and you dey chase her comot from house? I tell her say I give her belle, fine. I tell her say make she go comot the belle. As e stand now, me, I no dey ready to carry child. No dey ready to carry child now for now. But this same girl now don dey talk say, this same girl now don dey talk say Muna dey use protection. I say, you say no, say you no want, I say they like am raw. Now why you no wan take care of your responsibility now? After you don give am the belle. I tell am say I no wan carry child for now. But you get the money to take care of am now. Yes, I don give her money. Nah, shut up. Wetin you dey yarn? Shut up, dey work you, abi? What wetin? You dey craze? Craze wetin? You get mind? Give my sister belle. You dey tell her say. Jesus Christ. Wait, wait, Jesus. Oga, no, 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 this woman, no, this woman. You dey mad? You dey mad? Which kind nonsense be this one? Why you come slap am? Eh? Why you come slap am? You guys just keep inside. Jesus, wait. You dey mad? Wait, hold that girl, hold that girl. Wait first. Wait, calm, calm, Kill this idiot. Calm down. You dey craze, abi? Una hold that girl. You dey craze, abi? This thing dey slap my sister, abi join. You dey mad? Something dey worry you. You dey mad? Just keep inside. You know, eh? You dey craze, abi? Oga. I don't, you dey craze, abi? Leave my compound. You dey craze, abi? Slap this girl again. Eh? Leave my compound. Wait, Jesus, wait. Hold on, see, wait first now. Why you dey behave? You no know as this thing dey pepper me. This guy na idiot. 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 Eh? You tell me say make I go comot am. You no like am. Baba. Something dey work you, abi? Make I use this slap design your face now. Something dey work you. When you dey carry this your small small. Oga. Where you dey go? Oga. Make I design your face. This small small. Come, come, come. Muna. Wait, come. Make I just come. Wait, see, guy. Oga, Oga, wait, wait. Wetin dey worry you now? Na woman you dey follow fight like this? Make you leave this compound. Okay, before you dey beat her already. Eh? He dey beat me. He dey beat me. You dey beat her already. Something dey work. Why stand here? You dey beat her already. You no get fear. You no get fear. No stone me. Calm down. Calm down. No, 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 no stone am. No stone am. No stone am. Baba, go change am for which kind of nonsense be this one? I don't know. Leave this compound. Wait, I dey. You wan see am so? Why you wan use am see am? Talk to you, dey run your mouth. Talk to how many days? Eh? Calm down. No, calm down. Wait, calm down. How many days? Give am first. Eh? Give am first. Wait, wait, fine girl, come. Fine girl. See, I go design the body with this bottle. Fine girl, wait. Make I design am. Yes, e dey. I no blame you. Baba. Ma do am. Do am. Baba, wait. Ma do wetin you wan do am. Baba, wait first. Do am now. Leave him clothes first. No be fight. No be fight. See, no be fight something. Leave me. See, we no be fight something. Wetin be the meaning of this? I know my sister. I no call her. I dey know what you see for this street. You no still go give me belle. Jesus. Wait, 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 wait. Wait first. Wait. See this idiot o. See this idiot. Fine. No, calm. Baba, wait. Calm down, calm. Peter, wetin no good? Peter, Peter, wetin no good? Wait. Peter. But wait, na woman you dey follow. Wait. Na woman you dey follow fight. Eh? You carry belle, leave am now. No, no dey beat. Jesus. You wan be my sister? Come on, my sister. Come on, come on. Oga, wetin dey worry you now? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Eh, you dey mad. Wetin dey worry? Why you dey follow am dey fight? Wetin dey worry you? Eh? Wetin dey worry you? You dey fight. Only one cloth wey I dey wear since. Wetin dey worry you? Allow me. Why you dey follow? Why you dey follow? Why you dey beat am? If you push me down, I go get issue with you. Why you dey beat am? Tell me why. Why you dey push me? Eh? Why you dey push me? Dey talk, dey talk, dey do anything. Beat am for me. Beat am for me. Help me beat am. Help me beat am. Come on, dey here for ground. Muna, Muna, leave am. Muna, free am, free am. No, no. Wait, you like violence, abi na wetin? Before you dey talk, you dey buga. Eh? I go give you. Before you dey talk, you dey buga. Eh? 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 Muna, leave am. No slap am again. Muna, leave am. No slap am again. You wan fight? You wan fight? Eh? You wan fight? Don't worry, abi. Not inside. Not my clothes inside. Wait, you wan fight? See, calm down first. See. Come explain. I no blame you. Come explain. Of all the people wey dey na this idiot. This one wey never chop belle full. Now you allow am give you belle. I no fit blame am, na you I blame. You go, this girl. Slap me. You must marry her. Take it. This belle no go comot am. I no go comot am o. It can never happen. Lie lie. It can never happen. Lie lie. Where you dey go? Oga, stand there first. Lie lie. He say wetin? He say wetin? Make she leave this compound. Make she leave. You wan beat her? Make she leave here now. You wan beat her? Leave here. Beat her. You wan beat her? Leave here. All this small una. Beat this girl na mass. All this na small fraud money wey be say una dey get. Muna na to beat this guy. If you touch this girl, eh? Which kind nonsense be this one? I go just arrest this boy. I go arrest you. Na you give this girl belle. Only one cloth since 1 week. Only one cloth. Na I dey wear. You must take care of the responsibility. Na you give am belle. Baba, wait. See, both of na you give am belle. Muna, see wetin dey that this. This, you go go inside, you carry your bag, you go follow your sister go there. Baba, you go send one take it. Say this girl, this belle, she no go remove am. Yeah, yeah. You must make sure say you take care of this girl. Lie, lie. See this girl, this belle. I never sign. She no go. He say, speak English. Na by the time we don carry police arrest your mind. Carry am come. Speak English for us. Carry am police come. Ma carry police come. Yes, carry am come. Ma carry police come. Carry am come. Dey follow me dey talk. No mind am. Carry am come. He dey follow dey talk. He dey follow talk. Dey talk, you dey do anything. Slap am, make I slap you now. See this guy. Start dey work, abi? This guy dey mad. Start dey work. He dey mad. Start dey work, abi? He dey crazy. Come on, stay here. Come on, stay here. See this boy, you. Muna. Come on, stay here. He dey mad, eh? He dey crazy. Wetin dey worry you? Dey talk to you, dey do anyhow. You wan wait? Who wan kill you? Wait, dey here. You dey mad. Who wan kill you? Stand there, I dey talk to you, dey mad. Oga, stand there. Stay here. You go accept the belle, abi no accept am? Wetin dey worry you? You accept am or not? Eh? No, leave am. I say you accept am or not? You accept the belle or not? You dey mad. You want, you know people wey dey follow you talk. You want the, you know people wey dey follow you talk. You dey mad. Wetin I supposed to do? Eh? You know people wey dey follow you talk. No, yeah, I do wetin I no supposed to do. Eh? Muna, see, na to leave am. See, Baba, give from now to tomorrow. This belle, this girl, you must make sure say you take care of this girl. Make carry police come. You dey do anyhow. Wetin dey worry you? You go take care of this girl. When you do am, e no sweet you. Sweet wetin? When you do am, e no sweet you. Sweet her. E sweet you, sweet her. Why you tell am make she no comot? If I belle, wan leave her comot. Leave her wetin? Eh? You see this food wey I get like this, eh? You see this food that you go suck this blood. You see this food wey my eye. You go suck this blood. Even my last card, say I Don't worry. After this, me, I go beat dey beat me. Only one cloth since 1 week. Only one cloth since 1 week. Wey I dey wear. Only one cloth. You go dey with your sister. No dey touch me. After today, wetin happen? No dey touch me. After today, wetin happen? Eh? Try am. Then make I kick you. You dey carry this my matter. Muna. Look me, I double your class. Wetin dey be say, Baba? I double your type. Make you give me my bag. Make you give me my bag. I double your type. Abeg, una. You see this girl, Muna, leave my compound. Leave this compound. You get compound. You get compound. No, leave your compound. But you this body design your face now. You get compound. No, leave. You get compound. Hear me? Na here I say you ugly reach. Because say, because you I ugly. Say you ugly. Take care of your sister. You take care of who? Because I ugly. Take care of your sister. Yes, you don't chop belle full. Because say this small yahoo. Because say this small yahoo. Yes, I be yahoo boy. Okay, because say this small yahoo, na him dey give you yahoo boy. Yes. I dey proud to call yourself yahoo boy. Yes. If I no shout for your sister, no be. I no go shout for this idiot. Why no go shout for am? He no see better people to follow. Okay, if you get person wey dey video me. Why no go video you? Come on, stay quiet. Come on, stay there. Why no go video you? Get person wey dey video me. You dey video me, I dey talk. You go hear. I dey talk, dey video me. Why no go video me? Why say be yahoo boy? No, you dey proud. You dey proud. You be yahoo boy. You dey boldly call yourself yahoo boy. You dey proud. No wahala. You go tell yourself say yahoo boy. You go show us that yahoo boy. Baba, see, I give you 2 days. You go sound like take yahoo boy. No wahala. You go move dey go. I give you 2 days. I give you 2 days. Wear your shoe. Carry your shoe. Wear your shoe. I go use my hand design your face, John. Who dey open gate for? Baba, I give you 2 days. You go sound like you see this girl. You go see. See me and you go get you dey mad. I go break your head. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You dey mad. Wetin dey worry you? You dey mad. You dey mad. Wetin dey worry you? Touch my sister again. Make I slap you now. Touch am again. No, leave am. Leave am. Muna, leave am. Muna no cause violence. Muna no cause violence. I give you 2 days. Leave am. Oya, dey go. Idiot. You no see better people wey go give you belle. Na this one wey don chop belle full. Na love now. Be like the dead cow. Na love. Come, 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 Wetin she see? Come my place. Come on, dey go. Idiot. She say na love. Wetin dey do her? See this idiot, na love. But also give you 2 days o. No worry yourself. Carry your shoe, mo comot here. We'll give you 2 days, oga. 2 days. See as him dey. You wan touch am? Give you 2 days. You wan touch am? No wahala. 2 days. Me and you. Camera, mo dey go. Dey come back. Come, we dey go. Na 2 days. Because say be yahoo boy na mean say go dey give girl belle. No, him go prove that yahoo boy wey him be. Thunder fire you.